Hiba nyümong OTC la MDF akhudiba thapcheh nengdang müjatsi khyübalungba dangkhidangnang la, ihsa sanyaba nü nüba yutsirüti, ashuko amünyi, shitila nü thsanyesa, khütoi abi mübünung hiba kehkangki la zaro nü liro akhudiba, nührü apüm künyangse khyüchore Tsingrangba-nü arorüh atümung müwajüng. Ihsanü nguchitikeh dangkhidangnang, hila Bible khi nguchitikeh dangkhidangnangnung, Takhahon Evangelist ade abi te dangkhidangnangnung kihchire. Azengtacho khüdu ta khire. Nengsekhi khüdu. Sünü amütsarü thalicho mükhehchoro. Sünü münyirü khanglang müworo. Mahkhang Tsingrangba mümüdherü yola mümükhungro, arüh akünyangnung. Hütsü müli Abüdongba yuzeng bichichola arüh akünyang ngure. Arüh ko arühnü hütsü ama atsingse yangchire. Arüh yungnü pekhümla yaba, pechola asisiba, ko awa mütrüloba, singdong kyole. Arüh nguchicho apüm la ako ngure, dangkhidangnangre. Ninglang uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko ahichi amüla jüre uwa. Nü Tsingrangba chahnü, zii tase ziyonü, Jisu Khrista akohba nengla dangkhidangnangre, ta uwa Tsingrang hire apüm nünü lümchoro sü thsang. Ihsanü khi khüdu ko Abüdongba nengsenung, khi shikhi 11, 11. O akyashang akünyang. Ipo mükyüpo ke arüh 13 lanü khi jowonung, Genesis chapter 28, beginning from verse 13. Tsingrangba yunü hita yo lile. Ko hütsüla abi müshüm Abüdongba yacho ko abi te yocho. Ih Abraham ko Isak Tsingrang Abüdongba lile. Ihnü nü ko nü chahnü trahchocho khyang nü yüpchoba lih hi jünung. Arüh tsü lipi toi kangnung, arühnü arüh lih nyüchüro nyüzüdu apümlang sojing linung, ko nü ko nü trah khu ihnü yucho apüm müwajünung. Hi lümkeng nü khüde terü wünang ih nü te linung ko nü tsungtinung ko hiba lih yang ihnü nü nü lih ronung. Ihnü nü te nyingchocho apüm münguchikhangde ihnü nü müpehjünung. Thalinü akhi sangreba anyüh arüh sangre. Genesis chapter 32, verse 30. Sangreba anyüh arüh sangre. Jakob-nü yocho, ihnü Tsingrangba romih-e romih nyüh tsakehta nguko, ta abinü ih akang riki jüko. Hütsünü abinü hütsüba müdüm te Peniel pü tsicho. Ihnü Tsingrangba romih-e romih nyüh tsakehta nguko. Romih-e romih nyüh tsakehta nguko. Anüyingla Tsingrangba te tsakehtaba. Abüdongba Tsingrangba yu yuchirü abinü alaa müwajüng. Kang anyüh litsiko ihnü mülümkeh. Ihrü kukhirü tesü hi adikehcho tsü müyo, tange shomang anüyingla Tsingrangba te tsakehtaba, tsakehtaba. Ako hi lümchiwüde ih Longkhim la youth pastor thsade, ihnü nyüh khüdu tsakeh lile, ako ade dashi sünang mümüdhe. Youth pastor thsade wükonü, ih tsü convention hütsü bekhyah la ground la arangchehcheh thsako, singba dunü pümji külüpko, langdong de la, hütsü ihrü iyola, youth ti yola ih tsü pümko. Ako ihnü sü mümüdhe, dangkhidangnangnung ko pümjirütinü yode, he ko ihsü mükhurangko. Ih tsü mükhurangko, o yakhanglang, dangkhidangnang yacha tsünü roba, ikua itha himi kong phadicho kua khüdunü ko phadiko akonü la inang khila tsü ih tsirenü. Abi ite yoko ihnü khinü amüba thingkhang khingkurü kua ya thalüm khüdi ya phadiko sünang athing sü mütsa ite nang khila ih tsirenü. Aba yoba lüp lüp tsiko. Amen thsako, ashibülung kula, pümba tsü müba, laza to hütsü sütonangba lasih king la thok thak, thok thak. Ya, khüdubinü ya tsibeko lümlong tsü sütoto, nyitsarü hitoi pümcho la, ite, ya, nührü müsi müla, mahkhanglang, nührü mütse müla ta thsaba la, khingkurü kuanü, thezarü, ya, lazarü kuanü, thezarü chah phadi jüba tsü, ao, afala, ting, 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 roleko. Khüdubinü hütsü ya. Akonü laida, sütonang mümüdhe, tange ih tsirenü. Ayoba tsibeba lirübai. Ako hütsü, tu amüba shisoba sü ihnü chotacho tunang sü mühle, convention thümko. Tange ya hütsü kang tsü ta tu to tonang süto sükua to to ya ade ta shita. Ya ayo mütsako hütsü ya. Künyangre? Tsakehtaba, ako yoba tsü adikehcho baba, nünü sü shiro thing linung. Ako hütsü alümkehnung linung. Mahkhanglang tsakehta chotade, ya lümkehnung tsü mükünyangba phamüling alongri sü linung, akünyang sü linung. Ta chünye hila, anüyingla Tsingrangba te tsakehtacho, nüte rangnü nyitsarü hitoi pümchola, nü müling nü cheko, nü müling te chotanyüba, nü müling te shirünyüba, Abüdongba Jisu Khrista-nü chotanyüba, hiba yang ihsa te himülanung. Ihsa tsata lide, ihsa shirütaba tunü, itsata apüm nünü, nüte changta yore, ako nünü, nü tsata apüm ite changta yore. Shirü ayangrü te müsa te la hita du changta müyochere, ako hütsüta shirütaba tunü atsa amütsa apüm chotare, changtare, ihsa müsi kyangre. Arang yu, ako yoba hi, müsa te müyotare, arang yu tsü. Ihnü khütang longlangcheh, hiba nyitsarünü la süte sü müchochi jünunge pü ih lümcho arang yu apüm tsü yore, ako nünü sü nü lümcho arang yu apüm tsü ite yore, longlangcheh liba te du changtare, ako yuje chorü mütsa merü te du ihsanü arang yu tsü changtare. Hütsüeko, khode derü shangrü müyangrünü, nüte arang yu changtarünang, icha longlangrü tsai ako nünü lüm, ko hütsüba yu tsü pache mütsisohnung. Nünü tu lümkeng, dangkhidangnang la trong, tunüo, nü tsü tsakehta, nü tsü shirüta, alümcho apüm yoba tsü, Longlangcheh yuje chorü thsachonü nüte yore. Ihnü ashulang mütsinung tangi ihsa jümürü Bible la Abüdongba Tsingrangba-nü shirüta Abüdongba Tsingrangba te tsakehta pa thsachotarü khürü lile. Hütsülanü khürü yolanü aikya throchehnung ako hütsülanü ihsa changdanü changkaronung. Apüm mükhinung Bible tangi lipo müyü ihsa apümnü müdhe liba yukheh due hitsü Sunday school yukheh. Lipo müyüla nyümong khüdu Kain rüchiyade Abüdongba Tsingrangba-nü, "Hey Kain, nü ni Abel khülo?" Ako tsakehta Kain te tsingdhingcho. Kain-nü, "Ih ini Abel nyarü mah-o, abi sentry, abi bodyguard mah-o, tuepü ini Abel ite tsingdhingro?" Ako yocho, ako Abüdongba Tsingrangba tsakehba yola, Kain-nü tsakehba hila chokehchola, amümüwa, abinü nguchime thsamepü, Abüdongba-nü hütsü yangchiro ngucho tsakehcho, ako abi hütsü nyümong tinü chokehchola, amümüwa thsachoba ihsanü lipo müyüla, Kain ko Abel nyü yukheh lede yuchire. Abüdongba la shirüku ta amümüwa. Adesü lipo thüre kehla Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham langsing te yade tsakehta shirücho. Ako Abraham te yoko, nü chahnü ihnü ningching hiroh-i, lipi roh-i khütang tachosohnung, hütsüeko nü shemüsung, ihnü nü khyang ko nührü tsurü shümtsurü khyang jünung liba limih yang nü shemüsu wüng, ako tsakehta chotacho, Abraham-nü yocho ngi nü shemüsuchonü, chünye tashi Israelrü limihnü dangchiba tsü Abraham te nyümong khüdu langsing pohki tu mülüm liba bekhyah la Abüdongba-nü shirücho, ako hütsüla la Abraham tsü müwajücho. Kain roh-i mah, chokehchola nguchoba mah, ta amüwa ngucho. Khode ihsanü nüchehcho, akhi asang la tsü thingrünang hila Mosa, abi akü Jethro, sanya yade, nyümong khüdu, singdong lanü, Abüdongba Tsingrangba-nü abi te chotacho. Ako abi shirücho tsakehta chotako, ako hütsü nyümong tinü dikeh Mosa khyang responsible phamüling arangcheh Israelrü lakh hütsütoi ayurü surola liba tsü nüchehnung Abüdongba Tsingrangba-nü nyitsarü hitoi Israelrü hitoi linge khüdenü nang yangchiba Mosa ngucho tsakehcho ako anüyingla Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa nücheh tsichehpü Israelrüti hitoi nüchehsohchoba ihsa apümnü müdhe lile. Adesü Isaiah thüro la khode ihsanü khidhingrünang hiba nyümong Abüdongba Tsingrangba-nü ihnü sü wüsohnung, I nengdang sü müthehchanung. Hitoi phamüling liba limih, amütsaba limih, alongdi müliba limih la wüsohnung, ihnü sü wüsohnung ko yode Isaiah-nü hiba yuse arangcheh yuchicho ako ih hila lile ih wüsohng. Hütsü nyümong Abüdongba Tsingrangba-nü Isaiah throchehcho du mahpü, abi müwüsohde, müchoyosohdenü, Abüdongba Tsingrangba michahnü, Isaiah-nü, chomecho, thsamecho, nguchimecho, ahiba akang la, tuturü tikehcho, hütsü apüm Abüdongba tsakeh, Abüdongba-nü abi te ro chota, müsachehjüba dunü, abinü, amüi tsurüti te, yuse papa, papa, chomüchi tikehchoba. Ihsa apümnü Isaiah thüro la lede khire. Asi azengtacho la, khode ihsanü khidhingmürünang Mathi mükyüba thüro la, Abüdongba Jisu Khrista apunü, khode abi Kalvari khalacha khüdunungba bekhyah chicho. Monoti apüm pehjüba, shekuba, abi müling Gethsemane pala züducho, ako Abüdongba Tsingrangba, au Tsingrang te mükhukehnü chota müsucho. Romie rominyü tsakehta chota choroh-i, au Tsingrang te, hiba akhashing hila tirako, nü lümcho thsakhanglang, khyamüi pehjünung mütsao, ta I lümcho mah, ta nü lümchoe ko Jisu Khrista apunü mii Au Tsingrang te tsakehta chotaba bekhyah Gethsemane pala Abüdongba Tsingrangba te chotacho. Adisü Bible la riwürü nguchi takula khode ihsanü khidhingrünang Saul khode khüdupinü yudsirüti tsümtsejüba, yudsirüti mükhi münguba, yudsirüti müpseh khingchiba akang Saul abinü lümchung amütsa amüla government chahnü amülaba yuzeng bikonü shemüsu abi Jerusalem lang wüko nguchi amütsati thali nguchinung, Damaska lang wüko nguchinungba shemüsu tside Damaska langla Abüdongba Jisu Khrista-nü Saul tsakeh shirücho. Süsü mühle, anyümüling shirütako Saul-nü tosohko ako nünü khingchiba Ih Jisu Khrista-e ako yode hütsülanü Saul lasih thsamülacho, aneng mülijücho, Paul ko mülijücho ko hütsü nyümong tinü dikehba Paul-nü Abüdongba Tsingrangba yusi atsa soponü limih la Paul roh-i missionary süsü mühle Damaska langla Abüdongba Jisu Khrista tsakeh shirücho khunü akang ayung abinü nguchi atsa nguchicho. Thalinü riwürü nguchi thüre anyüla khode dhingrünang Peter-nü nguchi atsa nguchi yusi atsa sopo Abüdongbarü thsayahiya nguchi amüla nguchichonü abi arang yo kula yobacho. Abi arang yo kula akhümchonungrü süsü mühle, alang mühle, khode abi yüpse yüpchochonang Abüdongba Tsingrangbarü nyitsarü ro tsakehcho, shirücho, ako melang khüdu kyo abi khangdi baba, abi raye baba, ginger, tolu yo apüm lechehjücho. Apunü mah tange amükangnü jail kula tati khangdi bacho apüm khangthujürüba, khangthujürüba, jail kulanü nücheh. Arüh shangrü dangkhidangnang yaba kudashi Abüdongba Tsingrangba nünü nowücho hütsüla Peter-nü Abüdongba Jisu Khrista tsakehtanü akhümcho ngucho alechehba ngucho. Abüdongba Tsingrangba shirürü amüwanung eko. Abüdongba Tsingrangba sürünü tsakehro. Abüdongba Tsingrangba te sürünü arang dangkhidangnang la bekhyah apüm la chodaro. Ade yoroba ahi azengtacho la ihsa turü jümürü ko asi azengtacho la riwürüti bekhyah tu dikehcho hiri apüm tsü Abüdongba Tsingrangba ako Jisu Khrista tsakeh shiro amüwa ngurüti ako yonge müyokhang Bible la adrong lile akosha mümüto. Tange yocho roh-i. Tsingrangba la tsakehta shirürü ta Kain roh-i. Abüdongba Tsingrangba-nü la khütang bichicho ta Samson roh-i. Abüdongba Tsingrangba-nü la Saul yangthsaba tsü Israel lila anengkhong akhudi yangthsarü ko dikehcho ta Saul roh-i. Apu lümcho la tu limih shutsa tunü wüchonü amüko nguchoba. Tsingrangba shirüba tsü lang anyüh khürü nengdang chokehcho la atünung khürü nengdang amüwa ko lede nengdang. Nünü Abüdongba shiro yaba, nünü Abüdongba te tseh yaba, nünü Abüdongba Jisu Khrista nengla nguchi atsa nguchiba tsü amüwanung thsanungnung. Müsi müla ako ngunung la mütsa kyo khanglang müshe liba. Nü Jisu Khrista te khüta shangrü thsaro. Nünü Khrista te khüta anaying mütam la Jisu Khrista-nü khode nü dangkhidangnang rünang Farisirü Sadukirü kyonü langta la wükonü, "Oh, ihnü hi jüre he ko yo, ihnü amülung nengdang dangkhidangnang jüre he ko yo taya." Tange nü chongsa rom apo kiba la nü rang züdung ku to ting parü te nü dangkhidangnang re ko tamütheso. Rang dangkhidangnang nü ku to tiba ite chodang ite tsakehdang ako ihnü nü dangkhidangnang laling jünung mishanü mah. Nguchi atsa nguchi Abüdongba Jisu Khrista jingte nengse nengkhong nengdang mah yuje mara. Adikehlang khürünü ahai staff quarter thsayacho nengdang ihrünü amüba hita ite ipu te nyicho ta sohnung shulüm nü he ako kukhitinü jücho aya künyangre ko thsachonü adila nguchi atsa nguchi ihsa hi sekang mahkhang chakang kang Achangkalang tashi bichi wünung. Nyichotarü mah do. Ako hütsü nyichotasohnung shulüm list la chüro nengse nengkhong nengdang mah ko. Thüre nohlüm amükap amübü, kanglungrü amübü jüba hi nengse nengdang mah. Tangi aya, arühnü hita jüba ihrünü müjünung mah-o. Kang arüh hita thsaba arühnü jüba ko nyichotasohnung, lithro ko amülungnü bichire, hütsü anguchinung atsalang du. Ko hila, Tsingrangba nengla, changdanyüba tsü, nühnü tu nguchiro rangnü nguchi atsa nguching. Münyi mülanung ihsanü, hiba langba anyüla tsü. Limih la lirü tsü, nühnü nguchicho tsü, amülung te hihe, ko müdhesohnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte sü hütsü khyüchonung e. Ko Abüdongba Jisu Khrista-nü, nühnü tu nguchiro, ite tsaketa, I nenglanü tu kihchiro, ihnü lalingjünung, ihnü müwajünung, nü nguchi tsü Abüdongba-nü müdhe lile, hütsünü, nührü kukhi, mülingnü nguchi atsa chehcho nguchiba, nührü kukhi mülingnü, dangkhidangnangnü hiro müpaba, nührü kukhi mülingnü Abüdongba te, hiba town la liba, Sangtamrü kukhiti khümcho yoba jang, Sangtam liyong apüm khümcho yoba jangba, dangkhidangnangba, Abüdongba te chota tu chotaba tsü, Abüdongba-nü yuchiyalere. Abüdongba-nü müdhe lilere. Abüdongba te hütsüta tsaketa chodang ha. Akhi shangla, river shangla, arüh sü amüwa nguko, ihsa sü ngunung, ako nguyale. Abüdongba te chotarü apümnü amüwa ngulenung, chanyesü. Nü mülingnü, nührü kukhi mülingnü, tu atsa nguchiko, chanye nyümong nguchiba tsü, Khrista-nü müdhe lileko. Hütsüba OTC nengdang ihrünü hitoi epü thra müjünge, nühnü amübü yojüba tsü, Khrista-rü, wakhala zü dukho linungko, ako hütsü amüwanung. Nühnü jüba khunü lithronü hiri apüm khyübülungba. Chanye nyümong, hitoi mübübülung choiba lithro list, nengse nengkhong nengdang mah ta nyichotasohnung shulüm. OTC-nü nyümong khüdula hütsü chürojünung, hitade aya. Lithronü tsi hajar hütsütoi, mübükoba la, ihrü kukhi iya kangnü mii hütsütoi tsü yophe zeleko. Nü jangjangnü müdhenung, Abüdongba te tsaketa, achingketa liba, nguchi tsü, amükangnü, amülung, tsünü chanye, nühnü müdhenung, ako Abüdongba-nü müdheba tsü adrong teu. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la, arühnü müjüba itunü jüora. Arüh müroba itu hitoi amübü mükap ronung mah-ora. Arüh hita koko müthsanung, parü chah tating. Tange nü Abüdongba te shirüta chotaro müchotaro. Abüdongba-nü nühnü chotaba tsü khyüchochehro mükhyüchochehro. Khrista-nü jükala achingketa tsü khüita shio. Hütsünü. Abüdongba Jisu Khrista-nü khyünyüba tsü, Johan mükyüba khüdu arüh thüre münga la, ihsanü khode khidhingrünang, Jisu Khrista-nü Peter te chotacho yu, ihsanü thali lümchehre. Kangli roba, Khrista au yang münung bekhyah chide, arüh aro yangtsurüta pümde, arüh mono thüre, kheh anyüh hütsüla püm müdora. Tange Jisu Khrista-nü Peter te thingkeh tsaketacho, Peter throchehcho, ako Peter te. Nühnü ih müire mah-o, yoko Peter-nü ho, Abüdongba ihnü nü müire. Ade Simon tsurü, Peter, nühnü ih müire mah-o. Hore, ihnü nü müireba, nühnü müdhe mürang Abüdongba. Asang biusa, thalinü, nühnü ih müire mah-o. Peter lungya pehcho, atsatsa nyitsarü seko, tsere pehcho. Ihnü nü müireba, nü punü ako müdheba, ite du hitoi tsingdhing rora. Ya mono thüre thüre kheh pehjüba, Peter te du hitoi tsingdhingba. Yutsirü hitoi pümsohba, nü ko khilang du rokonü, nü te tsingdhingba, lango khüdu. Tsüta khüdu nü te tsingdhingchehba, aparünü nü te tsingdhingchehba tsü, amüwanung eko khiching ha. Peter-nü, ya, ihrü aro pümba, ite du hitoi tsingdhingba hila, lango epü mülüm. Arüh te la mütsingdhingba tu ite du hitoi tsingdhingro. Peter. Nü te tsingdhingba, nü te tsakehba, nü te chodanyüba, nü throchehba, nü thingyoba tsü. Lango khüdu lilere. Abüdongba Jisu Khrista rünü thingkeh khüdu lile. Aro pümcho la khütacho nü du hitoi. Abüdongba-nü bichiro. Aro pümcho la khütacho nührü kukhi du hitoi tikehjüro. Abüdongba Jisu Khrista-nü müdheleko. Jisu-nü Peter te hita yo lile. Nü thezade nü jangjang tsü shürüpü. Nü wünyücholang wücho ta nü khode ashirü kangnang nünü nü kheh müyongchanung ko aparünü nü shü rajünung ko nü müwünyecholang nü wünung. Nü thezade, adela nü thsanyecho tsü, nü wünyecholang nü shüraba jingkhi khyaba nü wünung ko. Tange Peter, nyümong khüdu, mütsataba nyümong, shizi ko ihnü mii mütsataba nyümong la. Aparü dunü, nü khyang shürajüba, adüzü jingkhi khyüsohba, lüpcho khyüjüba, nünü müwünyecholang, azarü azikehkya atse lalode. Abinü hilang tserü chirüba, hilang wünyerüba. Tange nünü nü mülaba, ih, müba hilang wünyerüba, tange hilang du nü müla tsicho kyo, nü müwünyecholang, nü wünung tsüo. Ade hita alongdenü, amübü müküp ha. Ade hila hita alongdenü, nguchi atsa nguching ha. Ade hita alongdenü, Abüdongba khyang jünung atsalang chopeng ha. Nyümong khüdu la tsangnangba yüpji la khüduba. Nyümong khüdu la tutu shashanü amütsa tikehba. Alongdi müli longminge longringe. Alang müli benungnung. Peter te yoba tsü. Nü thezade nü nguchinyecho nü wünyecholang wüchota. Nyümong khüdu la aparü tunü nü tronung tsü. Peter. Ihsa ndi kangnü. Ihsa kang tsü hütsüroh-i tueko. Ihsa kang bekhyah nyümong mümüdheba khutsi yaleko. Hütsüeko anü yingla Abüdongba te tsakehta chotaba. Relationship. Nü jikala, nührü kukhi kala, chotaba, tazanü hey. Nyitsarü te chota, nyitsarü te achingkehta lichola, so bekhanglang, münguta benung. Za bekhanglang müshirüta benung. Tange Khrista te tsakehta chotaba, turü, jümürü hütsüri kyo, müwajünung. Johan 21, arüh 21 la thali hita yocho, khode Peter-nü abi ngucho, adüzü Johan. Aro bamba, nünü ih müirü mah-o, nünü ih müirü mah-o, asangbi yo, akonü la abi, Peter bete, Johan tsü pümlere. Hütsüeko 21 la hita yo lile. Khode Peter-nü abi ngucho. Peter-nü Jisu te tsingdhingcho Abüdongba. Hivi hi khüta. Aya. Hivi hi khüta. Ite du tsingdhing rorü. Ite du jang rorü. Ihrü duorü. Ihrü lithro duorü. Hita ta tsü. Abüdongba Jisu Khrista-nü thingyoba lithro, nü yang du ronung tsüo. Abüdongba Khrista-nü thingyoba kukhi, nü yang du ronung tsüo. Abüdongba-nü thingyoba nyitsarü, nguchi atsa nguchinung, nü chah tase ke, tsakehta, nü te chotaba tsü, nü lichonü, lithro amülung lire, nü lichonü, ashimükong ko NBCC lire, ako nü chah ko i chah longdiba lire thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista rü nguchi atsa la, nguchi atsa nguchi, Jisu-nü hitoi tsakehta Peter te hitai, hitai ko yade, Peter-nü la, Abüdongba, kang hivi hila khüta. Johan te sü yonga, Johan te sü i nguchi nguchingba yonga, tuepü ite du yoro ko, complain roh-i mah do. Arüh 21 la tsü tsitsa hivi hila khüta. Arüh 22 la hita yo lile. Jisu-nü lalingcho. Hey, Peter, hütsü ih müsi mah. Ih anyüpiu müro tashi ihnü abi müwacho, ihnü abi kutsüp, anyüli yoba chenge ih müsi. Ihnü abi süsonge ih müsi. Nünü tonung Peter, ih müsinung. Ta nü la ya ih irong ta. Nü te chotarü mah do. Kurüm kushi thingba tsere tseshi. Amüjürü thingko tsere tseshi mücho beba. Mürü kungyo beba. Hütsüta ta tsü Peter. Abi sü pehjang a Johan tsü sü aparü. Ta ihnü nü te chotarü mah do. Jisu Khrista anyüh lalingta choba. Jisu te tsakehta chotaba tsü khütang atong te ko amüwanung. Adrong yolanü, nü te chotaba, adrong yolanü, nü throchehba amüwanung tsü tirü khonung. Amüi sanü tsüdi. Parünü chenge müchenge. Nünü chenge. Nguchi atsa nguchiba. Nünü chenge, tunüo la mütsa khyücho, aparü chah müthingke, Khrista te chota dangkhidangnang, nünü hiro jüba linung, ko hiba hi, apa bekhyah tsü adrong te ta chenge, Sangtam lithro la, yukheh adikeh, ako hütsü M.Div ODC la, chakangkang nü dikeh la chola, arüh kukhi arüh akang nü hitoi, müpüchoe ko arüh lithro nü, hitoi jüchoe ba tsü amüwanung tsü tirü ko, sürü Khrista liro. Khingnü mah ta longphinü jüre ako hütsü nguchi atsa. Abüdongba shirürü nengdang. Chenge ihsanü jünung atu parünü jünung Abüdongba Jisu Khrista müro tashi. Nguchi atsa nguchi nü tase ze bekhyah nguchi atsa nguchinung Jakob-nü adikehlang khicho kyo, Abüdongba Tsingrangba nyitsarü te, anü yingla, anitpü tsuzarü apüm, kula lirü apüm, kanglungrü apüm, khaulang tsisohcho, tse tsisoh yade, abi müling anü yingla, Jakob-nü, Tsingrangba rü riwürü shiro, müyüp shuta müsucho, shuta müsucho, nünü ih mümüwajüta shila, ih je tsakehta beko, ihnü nü mümüdhenung. Nünü mümüwajüta shila, khüta khüta nyeko, shuta du shuta, tsingsero, ai, ih müdhechangre, mümüdhenung, tsakeh beko, mümüdhenung, shuta du shuta ko. Hiba Tsingrang nyitsarünü, nü nengso, ih neng Jakob e. Chünye dinü dikeh, hiba bekhyah dinü dikeh, nü neng Jakob mah ta Israel. Amüwanung nguba khanglang, Jakob-nü müdhechacho. Abüdongba te tsakehtaba tsü, lango khüdula müngu tashi. Anü, Elkana nitpü, Samuel atpanü. Abükyü khyang mümüwajü tashi, linga mii kongkhang, aparünü la yongkha asinü müchaba yalepü, yocho, tange ih yongkhanü müchacho mah. Abüdongba te chota, chota, tsakehta beko, mümüwajü tashi ko, dangkhidangnang anünü, amüwanung chingde, Abüdongba Tsingrangba-nü anü müwajücho kyo. Amüwanung müngu tashi, yutsirüti, Abüdongba te yodu yong, Abüdongba te chingdu ching, Abüdongba-nü müwajünung, Abüdongba-nü tronung, Bible la. Ihsa jümürüti adrong hütsü kyo, amüwanung chingnü akoh ngu roko, Tsingrangba te chota roko, riwürü shangla Abüdongba Jisu Khrista te chota amüwanung ching roko, arüh chünye ihsanü nü müngure, chünye ihsa bekhyah Khrista te nünü nyümong la khütobi tsakehta chotaro. Anü ying bekhyah Khrista te khütobi nünü tsakehta chotaro. Nguchi atsa nguchinung Abüdongba chahnü chingchong. Limih la nguchi atsa nü tase zete müküp nguching. Nyümong khüdu nü shipehnung. Nyümong khüdu amüwanung apüm kukhang bebal linung. Hiroh-i bekhyah atsa la Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu nohlüm atsa kyo. Khrista-nü müso atsa kulirü. Ihnü azikyah la longlang nyümkehjücho. Apüm khyang he ko yochehba akang khüdu thsanung. Abüdongba Jisu Khrista te shirütaba lanü nührü kukhi nü akang mütozah shirüta du shirüta akang ayung akoh ngu tsehnü ko hiba yu khüdunü chehchore. Nü nguchi, nü amüpa, müpaba, ako nünü tuturü nohlüm atsa khyako hi khunü nührü kukhi nührü akang ala müwajüsohng.